он жасым өттің сіреңі ойын менен ей ал 20-да қыз келіншек жиын менен 30-да ойнақ шыған бидеу аттай 35 асылғандай айын менен 40-та қылыш алып 40-а шауып көрсем деп келер асу қиындар мен 45 ой жүгіртіп өткен екен 50-де жүрдім аға сыйым менен 55 енді өзімде аға болып Hey 60-та шалға тарлыңа ойым менен ауи Алпыс бес аяқ қолым ауыр тартып, жетпісте үйір болдым үйімменен. Жетпіс бес ар жағында 80 және сөйлейміз құрбаяғы көңілменен. 85 үйден шықпай отбасында, отырмыз балойын атып келінменен. 95 несін оның сөз құлайын, ауылдас болғаным қоя өлімменен ауи. Өттің бе қайран жасық соның менен 25 кеткенің бе шының менен Көш қайты көңіл сөнді қош айтайын Жігіттік жүрген күнің сәнің менен Үлкейдік шалда болдық Дегендей көңіл өліп молда болдық Қарайлап келін бала ыңғайына Солардың сөзін тыңдап қолда болдық Не пайда бір кездері зорда болдық Мал дәулет басты бақыт барда болдық Дегенде көрмегенге бір өтірік бұл күнде елеспесіз қорда болды ғауи ойласам ой жүгіртіп баяғымды қылған іс ойын күлкі ояғымды қол созып алма мойын аруларға асауға салған екем аяғымды өсігін әне бір жаман шал деп айтады дегенде итқа жаған таяғымды Жастық өттің қараңғы түндей болдық, жабағы жер жатқан жүндей болдық, айтқан мен осы күні кім нанады. Хай дегендей бізде жігіт сендей болдық ауи. Үлкейдік ұмытшақпын есімде жоқ, бес намаз одан басқа ісімде жоқ. Көнінде бес тайғырдай болған менен, бұл күнде тайғынандай бәсімде жоқ. Азайды қатар құрбы сырласатын жай айтып көрген жерде мұңдасатын Құдайым өмір беріп жасай берсек үлкендік болды келер ал жасатын ар жағы үлкендіктің сірә өлім топырақ жүзіміздей құм басатын айтады тірлік артық жұмағыңнан айтылмай сөз қалған жоқ қазағымнан жәннетке жаным барса сірә жақсы Hey Құдайым сақтай көршіңі дозағыңнан ауи Алдында мен күрнен күр сұрау жауап және де қабырдағы азабыңнан Ден салам Расулулла жолындағы бес намаз жарылқай көр азанымнан Тіршілік бес күніне басымызда келмейді бас ауырса қошымызда Ойнатып жаман мына немелерді ай шүкірлік кемпір отыр қасымызда көргенде кемпір шалды күлуші едік баяғы бала күнгі жасымызда сондағы әжі ағып айтқан сөздер мінекей келді ау біздің ау басымызға аяу сонда да тіршілікке қызығамыз көрмесек замандасты сағынамыз Кездессек жас баладай сөз айтамыз өткенсің бір біреуге базынамыз үлкейсің тілден басқа нен қалады әзіл сөз айтыспасақ не қыламыз көш келсе құры жақта күймеңдейміз бір бау шөп көтер алмай имеңдейміз деген сөз көңіл өлмейді қартайды да Хей, сонда да кемпір көрсек күлмеңдейміз ауи Кемпір мен шалды ойнайдай деген мысал көңілге қуат дейміз әзілдесек ұқсатам жастығымды жаз күніне кәрілік меңзейді екен қыс күніне жамылып жылы киім жақынырақ қыс түссе тығыламыз пеш түбіне сөйлесе екі кесе не дейді дейміз құлақтай мүкіс тартау естуіме қараймыз қолды көзге көлегейлеп алыстау қиын болды ай көруіме
Ойлаймын көп баягы күндөрүм деп, ишинде кыз келиншек жүргөнүм деп, элеси эсте калды көңүмдө жок. Хей болмадай бир күн гүлөй көргөнүм деп ауи. Не калдай өткөн күндүн белги болуп, соңгага айта жүрөр үлгү болуп. Белмеген танымаска кадири жок, атандык кемперге де элги болуп. Абырой атаңда жас кезінде, жастықта көрінесің көп көзіне. Қаншама пәлен чекен болған менен, үлкейсен қарамайды жұрт сөзіңе. Ортақ сөз бұл айтылған бәрімізге, жас орта жасы жеткен кәрімізге. Шалдарым өмір берсе жүре тұрың, біреуіміз сүйеу едігі, біріміз ғаяу. Кемдікін көтерілік көңімізді, құтқармас түскен ажал ізімізге. Болмайма бәрі опат сол бір күн ой, жапқандай ақшы берек жүзімізге. Озбайды кәрі сарлан шапқан менен, оңалмай кәрі саулық баққан менен. Дарияға қысында мұз қатады, жазында жарға соғып аққан менен. Білсеңіз кәрілігін қысмы сала, жасармас денің отқып жаққан менен. Жасарып кемпір қайта қыз болмайдай, мойнына алқа жүзге таққан менен ауи. Өлкейсің ми азайып ақыл тозар, айтқан сөз есте қалмайды ұққан менен. Асылсаң қозылаққа күшің жетпек, күнінде таяқ ізді жыққан менен. Шалдарым шідерлері жылқыдайсың, хай жасыңда жаяу түлкіңі соққан менен ауи. Өлкейсен күзгішіптей солғаныңыз, солғасын сыра тамам болғаныңыз. Әр нәрсе мезгілінде болады екен, не пайда жаста құйқыл салғаныңыз. Суынып қосағыңда қарамайдай, белгілі пайдадан ғой қалғаныңыз. Өлген күн ақсапар қызметіне бұйырса болады дейдай жиғаныңыз. Өмірзақ бұл дүниеден аларың жоқ, о дүние болсын жолдас иманыңыз. Көнінде жігіттіктің қайран жастық, азырақ қыз келінмен араластық. Жасыңда айыбы жоқ ойын күлкі, болатын әзіл қалжың қол жарастық. Бұл күнде біз соларды ерсі көріп, кісімен күле кірген араздасып, құлағын торытайдың елеңдетіп, сынан қыз дауылдың гүліңдетіп. Қырындап қыз қараса алдарынан, ақ көйлік зербешпетін көлбеңдетіп, бар шағар іштеріңде жүргендерің, түнімен үй сыртында ит үргізіп. Өткен күн елестерін еске салдым, шалдардай алайын деп бір күлдіріп ауи. Отырып отбасында күйзелесің, дегендей болмағасын ойыңдағы. Жан еді біле білсең өздеріңдей, жатқандар сонау тілсіз қауымдағы. Біздерді солай қарай жақындатат, болғансың жасы үлкен ауылдағы. Барамыз күннен күнге көрім болып, тауықтың шөжесіндей жауындағы. Сүйеніп ақтаяққа қалтақтаймыз, қурайдың селкіл қаққан дауылдағы. Шалдарым олай болса жағдай біліп, жата бер шекпеніңдің жамылдығың ауи. Хей, әлі дедім әлі ауи.